Mana? Lebar ya. Salah satu orang-orang yang cinta terhadap motor, cinta dan peduli. Kayak kalau orang mah tangga aja. Alhamdulillah, beres. Ya, beginilah kondisi di malam ini dikarenakan hujan lebat dan juga angin yang menyertai. Jadi kita cuma stay di tenda saja. Bukan begitu, Kang Irfan? Ya, betul. Tapi tenang, kita masih ada makanan di sini. Susu sama roti merupakan kolaborasi yang sangat berarti untuk malam ini. Karena hanya tinggal tersisa ini dan ini. Kita lanjut lagi di esok.
Gimana Bang Ajis? Ini pendapat. Ini kameramen lah. Oh itulah.